Is mis Mailí, agus inniu bé mit a tharraingt picture das sa Tarracóir. Tá sé an Shimplí, seo an méid atá ag tasta wet. Pápéir, Pán Louis, Dachanna, is féidir cibé dachanna tá ad sa mála a úsad. Ealaín, dús, Fotheideal Louis, agus ar an croch an Tarracóir. An sin, tar an drinne cuil le dul ar mhór an Tarracóir. Curmid puipe chun tosaí, tá an dáach amachchas an buipe seo nar bhíonn an Tarracóir a thomáint. Tar an circeal mór don ratha ar chúl, agus circeal níos lú don ratha chun tosaí. Bíonn dromchla speisialta ar rothaí cosú le seo, caithfimid faoinneog go tharraingt anois, ónas go méid sumánaí an Tarracóir in ná feicáil. Cuireann siochan sa Tarracóir don Edamór. Anois, caithfimid ros stúrtha chuirteach, ónas go féidir an Tarracóir thomáint. Cécha bhfuil a gairí libh? Tá mise beag nach chríochnaí, cuireann sáilte ar anois ónas go méid sin an feicáil sa dorchadas. Cuireann Mailí sa beaga ar an ficte ar anois chun é chríochnú. Caithfimid an picture a rathú anois. Is féidir cibé dachanna tá wet sa úsad. Sílan go mbeadh an dá deara go deas ar an Tarracóir seo. Anois an simlíne. Támas ré! Tá an Tarracóir seo ré le dul ag obair ar an bheirm. Bhain me sé an tainmh as a bheith na EALAÍNE libhse, agus tá súlam go bhain sibhse tainmh as freisin.